Wel, dwi eisiau pwysleisio gyntaf na bydd yn ddim newid yn trefniadau brecwast y plant. Bob un plentyn sy'n cael brecwast ar hyn o bryd yn cael brecwast wedyn. Y cwbl ni'n edrych ar ydy'r gwarchod y plant cyn iddyn nhw gael brecwast. Da ni'n gyd yn gwybod bod yr Llywodraeth yn Llundain ac yn Gaerdydd wedi torri yr arian sy'n dod dod â lleol. A flwyddyn dwytha, mi nath y cyngor yma ymgynghoriad reit eang efo bobl Gwynedd o'r enw Her Gwynedd yn gofyn i'r bobl Gwynedd lle di lle gorau i ni dorri'r arian yma. A mae hwn wedi dod allan o Her Gwynedd lle bobl Gwynedd sydd wedi deitha ni dyla ni edrych ar hyn i ddweud y gwir. Wel, yr opsiwn ydy, mae yna warchod y plant o 8 o gloch bora tan tua 50 oed i 8 pan maen nhw'n cael eu brecwast felly. Felly'r elfen yna, da ni eisiau edrych arno fo, ac fedra ni unau cael bobl i dalu am yr elfen yna, am yr 50 yna, neu bod ni'n dechrau y sesiwn i'r gyfer brecwast am 50 oed i 8. Felly dyna di'r ddwy opsiwn sy'n ar hyn o bryd. Swn i'n annog rhieni i gymryd rhan yn yr ymgynghoriad yma. Fydwch chi gael at yr holiadur drwy wefan y cyngor, neu copi calad yn ysgolion, y llyfrgelloedd a siop Gwynedd eu hunan. Felly, swn i'n annog enwedig rhieni i gymryd rhan a deutha ni beth ych chi feddwl